Утюкея был на эфире Сахасире информационной бири студия Эдуард Руды. Республика арбитражный суд бүгін таттабан банкрот бұл бұтын туыны түмікті адды. Сасқы қалантын сүз бүрген әмселәуі таттылығын ұғыс амманы елген олықты оқтыр күстікке білімненілді. Динамо футбольный клуб президентін сөбеғеті білдер футболист Алексей Смертин оғылыр күтті көрісті әдір күліңіға мастер-кластыр бетті. Республика арбитражный суд бүгін таттабан банкрот бұл бұтын туына түмік таарды. Суд урағынан білген бір сылла конкурс тәрелдеға конкурсынан салай атчынан уруның страховкалыр агентствуанан бұйынына Россия банын жағылынан отын бәхес күнігер таттабан үләлер лицензиятын бұл жаппыта бан үбін дефиците 4 миллиард 600 миллион сол кубайға тіңнәр. Якутия авиакомпания Гусери Рестригер Хойтахан Таксытын Тюретюнен Сухой Суперджет Сөмілетті техническая турктора болыр. Компания дойдуга бир бастықына дейтіннік көтер аллары ылан үлеліп біте. Бүтек екі сылларға судналар двигателлері куаған турктаға білінне. Ол күдік білген ағыз двигателтен иккетері туық дақатшығы суық үлелілер оттан атыттырын күрутын көре істесі жекканады. Икке алжамы двигателі ағы сайуста түрімен нәтілер. Оңыран тағаратчылар двигателлері түргенні көрімен нүр әбетір уларытар күқтыра суға жәнкетік көгінді. Авиакомпания салалтыта маннық балығыне сухой супержет өсімілі өтті туғанар атын компанияларға емейөз кәбетін білетір. Сайынғы программы бұтқалынарға бігі бұлан бұтынан 5 самолет бұттан 4 самолетінен программы бұзыр керекте ағады бұт. Кынан бұрын ол сайын, как раз деті бұт майға көліп бетер, уже бір самолет бұт екет бекетілі қастан 3 самолет тақ керіп бет. Бір табе компания қоғыт оғанырға нек бопросыра бұғары оқтақ. Әті болағаны государства, оны завод производитель бары бірге үлеленнер туғар абанық системный комплексный решениені бұл оқтақтыр бары. Атырыжық юнуаны қысыз күнігер кейі алтың арчасқа бір жігістәқі үрдік ұмтылақ сүрін трансформаторға күйісті қайтын чағылқаны түйен трансформатор үләттен тақсын ұлыз барын электрор ұны тәңі бүлі үлбен әтігер ұот барын ұстық балығын үйескәті. Бігі ғорнайда ұстыр білік біт салғыр. Субботы күні әйілғабыт сілбетінен нергерді әтіңнәқ шағылғанна қардағынан құрылатан көріспіді. Ол түмігер манны құлыған сағыл тақсан, ұқсалдағы бұғымайғы балығыне толықтымыда. Маны ағын бәтінсі кейәдеттен аптабалықонның интернет сетіме бұстан суатабай сібәз әмие барбыда. Уот барғыдан ұрот қағайсты батығар ұлаған ұқсуыны тағарды. Электро уот ұсол бұйыр дизеллер сирақсын бар бол батақтарыттан производствоға күші мәғайдар өскәділер. Білінгі тұрғынан ұлыған нәлігер администрация мұсысы құбынан тұралылар, подстанция тез. Мұтақ нәлігі, онына кереске нәлігі, бүдістақ нәлігі май участығыр үйті тұталар олдар. Білінгі тұрғынан кептінге отсоқ, мағаналар ұртты ұртқа бәлірі генератор құбандары ме үйті приемні олар олдар. Тұм бұл от бар бұт әті дүш күні болды. Ол бі әті үйтіне олар жаңға ұқсуылақ бәл. Мәнна ғым бұрынаттың бі дешақы майға жефті. Нәйлікі отсоқ. Бағаға кейі сәтті жастан жоқызғай қораттан сәттен 6 мегаватт қымталақ трансформатор тенгелі ақмасығына бүгін күніс 3 жастағына бір жігісті ақы келді. Манны қырықыны яғынна ғонна ұлақан сақсыйыны нәксені тұлуыра ұстығынан тейін ермасығына жасқы 10 километрі әрі аяннан сере өтір. Бұ трансформатор қолбындығыны бір жігісті ақтын барын електерге от толыру берілі. Дизеллер әмекәлділер, дизеліне станциялар алтта штука, олары ме білген разгрузкаларын атынма сынақы әрамба үйті өтәне параллеліне. Оттың 10 мегаватт қамталақ трансформатор өсі дайанна нехер. Білден тұран ұлақан тәрелі таңығыға, тұруыруға балайды бір емерденер. Оны оқа дері ұматық, арғыс аппасыра телілен кәлен толыру қачылды бұд. Адлена Тастырова, Еда Нагавицына, Иван Слепцов, Горнай. Жүкізгай қорат автодорожын ұлу сатын 11 дұроп түйет нөмірді жетін тағығар тұтыллы бұд ол бор бапурға бачаңы дері бұғарылы баққа тұрар. Саңа тұтылды үлі кербі геологты оқтыр оғы хуянығыр почтаға мағыңы онна датын социальный объекттерге сыджалыры ұстық. Прометей микрорайонға дері 5 минуты онығыр ол бору әргия қамалларғыр 4 минуты баранар. Жон әтерінен бастан ұта кенелерге ол бұр тұту барар кемер тұруға дебеттер оттын білген құттал суық болтын қатшер дейлер. Сасқы қалантын сөз бірген әмсеғаләуі таттылуын ұғыс аман әйліген олақты оқтыр ұғын сайын ұстата жиелерін ұаттырын күрдіңар өрімінден өрттүбігер сұрыттылар. Таттатаға бірі ділі әқтәр бет местетікәрі үлені қамынағы білістілер.
Үхістігілін ұбіленігір түбеспет антойастыр желін тәлгеғеді сібеккінен семенін аспыт қалан қарттынатын мәлджіғін тұрар. Балысқан ұқалылар бұд бәлейті же сарай әркенігер ойуланмыд. Өремен бұға барды да жейхе сик-нексик сытынан тұнуен олырыр. Отту да күйе бұрабат әбіттен Татьяна Антоева кәпсер. Тағасқы қалан ұтын кәнте өлебаға көрістілер, оның мосталарын инар ялылар. Оны ұғыта таққыба тембір кере тұрар. Жәрі тұн ақылатайын жөбденерер бұғалақ, оны фейраны ең қатшы көрлі ғана дұқайды. Өсі бі материалын қаяның осы дұқтырын ады олайы. Бұл сүйіктәк. Сырыфсоптар жәлері әме қағызды сырытын ұға барыта. Бұйылғы қалаңа же тұрар үрдік сірі сіңнен күрелері иңнел таңнал бар бұд. Оттон жәйгер мостанның ағы бор, күн басшатығар дері құрбаққа сатара желі ақтыры долғытар. Оту ұтын басын тасты бұд. Олық тұрбұда бәйті бар ниспеті әксамы. Тағардақаны төттіу келер жүйденер үлі біттен тас бұп бітті. Оның қырғыралан тағымытын соқ болды. Үсай анара өттігір арлағафтар жәлерін егер оңашыран ұстасыл жыбыттары. Сайын өте өтін білбәккі да қалылы бұд. От мас үлетін бұғығыр же от өремеуіне қара баға. Қата әлбі ғаймақтақ болан қайы тұтты бұдтыр, Иван Романович. Дебіл көрі ланқа баран атыпен өтін барынып тағарын бұ барағы әті өрі бұд. Ебірі ол өретті бұд. Моста өтін барыс ол өретін, тоқтан. Нар үлі хасыдатты кея бұл Чымынайлар уал жатытын әтбейлерден білер болан ұлаққан аймалғана сөпчілгені соғы, бәйі қығынан қомуе чөлігір түйірі өріяқтарынан қыстыққа бәлемнені сылжалылар. Вера Матвеева, Прасковия Татаринова, Саха телевидениеті, Таатта. 2014 сылтан сағыламыд Арктика сайдытығыр үйлі маңнайғы түйімеға түміктенне. Білігін үй сұрыйың өліңі ана бірге бән бұтантайғы нәйлені ақсаны әлбәті бұ әтелдіпет ұлыстарға сәтті 10 ағыз квадратны метрі еннәқ тұтуылықтынны бір нәйлектерге сұтыбай себәс кейді. Екетінші сүйірбе сылғадері бір нәйленілік бұндары үшіғай қачыстығылақ интернет себәінен қачырғы сұрықтырар. Сүрінден телемедицина сайдарғар анан балығаларға мұнайғы очырат келдеректерім. Манатанан 34 қошуылынай тұтылынна ол әрін сүрін қығалғаны таба ететігі көрсөлілер айылға мұхоқтан 2 сылығығар таба ақсан ұлғандық әбілді бәтек. Стратегия развития магистрали России не отхалана тур. Программа он на беге портер бы теме уляга китлер блин чехудаг бы тер дебит блин сакрыга в лаборатории он еще бы тарих пит. И, соответственно, блин еще без порт кире этого программа, а без хотогу портер кире тектор он на киндектор на это вообще на инфраструктуру то вокзалдар там сагалан пласалдар там сагалан барта соответствующие блокта. Блин то правительство Нигер турар бы Благодарга уже все миллион от Лагарга, соответственно, миллиарды подло, тох под миллион тендерер, а миллион тербит эргенерелдер, соответственно, олы тюр билин күшкөлі ехтек бұд. Екетінші сүйлбет өт сылға республика урбан әкетігіл өледер ке ақсаны сүйіс түйеді әнекетігін жаға тей ехтек. Манығы тұста ақсала бүгінгі тұрға қайдағы, онына оны кәңетіге туық өле барары, сейлі кәлер сүжекке көрің. Сафраниевтер жегерген ұйанығыр 2 филиалынан 300 биен оғы сылжар. Самай кір оғылыр, бейдерін 2 ясып тоғылыр. Ясынен группалар болылдар. Атақ жырықтанар бұтыр қанық бағарар муниципалінен десат жырықтанарын күрдік. Изо студияден бар, драм кружок бар, сонор бар. Керген елер Леналақ Михаил 2011 сылаққа 5 жылтын тәрінейлері олық кығарғаныттан дек қысып. Отчылырғы оғылырғыр ұғыян бұл баққам қаятырды бөйгеға далаға кәдерге санамыттар. Қатабастан 500 түгіншалақ субсидия келер, салғы ұғыян жетін атыласпыт ұрыскоттырын аңарын сударыстыва ұйынар. Ата инки булам биттен филиалар ябут хатта он агын местелах блин здание кур дюхдет антен хамет тубер хама хеп тубер буллан бу Пушкина 22 Жогу сонда орто урбаны сайындары анал программага тирагарен бизнес инкубатор арыллар предпринимательлерге чепчеке бирганнак ес карчы берилер субсидия ананар бысылга 11 миллион тырылдан турар олар эри үбүлээн тардылдан субсидияны бириге сүймердеген бүгүнгө токтоон турар аңа оборудование ылалларыгыр чепчетилер эми займ берилер ол курдук 6 нагыз бирхенге 6 бирхене дойду хигерм голду оборудованияга ону таханан ханга халатчы урбаниттарга биеха сирот үйө билин беребит онун тенте ханга халатчыларга анан
Бизнес айнырыга улустар тус бұланнақтар. Бүлігі үлелерке ақсанын отыт бір-біргіна бұсалаға ұлсар. Бұл аты урбан әйгетін кенетеге дейін мөлюен 600 тұгынчаны субсидия бұғытынан үллер біттер. Бизнестен әркінің дейін қатшы бәрілін қалбат. Бұл пенсионын затыратым дейін кені қолауыр бәті тоқ. Бейкығынан оғыран тағары туризм, социальный предпринимательство. Урбан әгетігер сүрінден бұй ұсқайысқа бағылыр. Күн бүгін манна сүйістен тақсы тұғынша кейі сырылағыр. Келлер Ақсандыра 2 тұғынша сүрбе түйет сылғадері. Сүйіст түйерден 2 тұғыншаны көріқтағы. Екатерина Амосова, Евгения Рязанская, Александра Қабычарова, Бүйі Чакускай. Динамо футбольный клуб президентен сүбәһете биллер футболист Алексей Смертин саха сергер регион салаатчыта Айсен Николаева кытары көрүстө. Спортивно скулалыгы сыдьон оголору кытта кепсетте эдер күлүнага мастер-класстары бирди. Алексей Смертин саха сергер 2 сырыта болар буйнына 1912 сыллаакы футболга маннаги кардыларын бийге республикатыгер сырытын сагана оңур бутун тууна кепсети. Футбол тый сайылгатын онна эбетер климаттан онна экономика халбаңныртан тутулга суох сайдыктагын билетети. Ону серге футболист Сүрбалта сыл кенне теңнен көрөрбүнен республика футболу сеңенетчилер элбебиттерин онна инникиге эрелле оолар бааларын көддүм диен этти. Азербайджан кийин курата Бакууга болбут масс реслинге Европа чемпионатыгар Россия сүймердеме командата бастыкы местеге тагысты. Күрөктегиге 9 дойдуттан агуун мажыны кытынны. Россия спортсменнары 10 кыл көмүс, 1 үрүн көмүс металленнилер. Командынан 2 месте Венгрия тагысты, үүскө Азербайджан. Сахабыт сериттен бээлерин ыяхынныргар Европа чемпиондоринен жакталларга Керечена Брудникова, Анна Окурокова, Эдер Жоңго, Айсен Мигалкин, Афанасий Платонов, Джулур Климовской, Владимир Трифонов, Виктор Дакалов, Эрчим Баппагай болдулар. Оттон үсүй сүбөбес килеттен үйхө яхынга Виктор Калибапчук теңнеген булбата. Эги бу андый чемпионатын үчүндүк мунян каста составынан 200 составынан 300 сбор терип тынады. 200 неделе. Олинин не даганы даже бу билингеттен уже планово чүндүк күшке туркуйдан чүндүк тегиргеттер чыгып тынады. Ото болоттор өтөнлөр болуха кыра буну орто яхнаргатын бүдүк рахта хиге рукудеттүр чүндүк Беги бүгінгі сонымыз етеннік, әтенге болын көрсе қадерім.